Wel, bore da pawb, gobeithio bod pawb yn neud yn dda ac yn cadw'n saff yn ystod y cyfnod rhyfedd yma. Dwi'n cael fraint bore yma o rannu neges byr efo chi. Dwi'n gobeithio wneith be dwi'n trio ddeud o drosodd yn glir. Plis maddiwch i fi os di o ddim. Mae hwn yn brofiad newydd i ni gyd yn dydi, a mae hwn yn brofiad newydd i fi yn sicr. Mae rhai o'ch chi sy'n nabod fi'n dda yn gwybod dwi ddim y berson mwyaf cyffyrddus pan mae rhywun yn sticio camera yn ymwyneb fi neu'n ffilmio fi, felly gawn ni weld sut eithi.
Un peth nad ydyn ni'n gallu gwneud yn ystod y lockdown yw gwneud casgliad, ond os ydych chi'n dymuno cyfrannu tuag at ein gwaith fel eglwys, i'n cynorthwyo i barhau i rannu a dangos cariad Crist yng Nghaernarfon a thu hwnt, yna mae modd i chi wneud hynny drwy neges destun heddiw. Eich cwmni sy'n fwyaf pwysig i ni, ac mae'r newyddion da am Iesu am ddim i bawb, felly peidiwch teimlo fod rhaid i chi rhoi unrhyw beth. Ond i chi sydd eisiau rhoi, dyma un ffordd o wneud hynny yn ystod y cyfnod yma. I gyfrannu pint, textiwch Si Salem i 75221. I gyfrannu 5 pint, textiwch Si Salem i 75970. I gyfrannu 10 pint, textiwch Si Salem i 75191. Codir tal neges destun ar eich cyfradd rhwydwaith safonol. Diolch am eich heilioni. Mynd ymlaen i'r negas, dwi jyst eisiau dweud i ddechrau faint methu chi gyd, ac yn edrych ymlaen i weld chi gyd eto pan mae'n saff i ni wneud. Mae wedi bod yn neis ddod ydi medru cymdeithasu rhywfaint dros Facebook a Zoom a bob math o bethau, jyst i gadw yma rhyw fath o gysylltiad, ond diolch cweit rhyw fath. Felly roed chydig o gyd-destun i be dwi'n mynd i fod yn siarad amdano fo bore yma. Chydig wythnos yn ôl, o'n i'n siarad efo Elin, a da ni wedi penderfynu gosod nod i weithio'n ffordd drwy'r llythyrau ar diwedd yr Testament Newydd. A felly dros yr wythnos o dwytha, dwi wedi bod yn gweithio ffordd drwy lythyr Paul at y Rhufeiniaid. Ac o'r llythyr yma mae'r testun yn dod heddiw. I rai o'ch chi sydd yn gyfarwydd efo'r llythyr at y Rhufeiniaid, byddwch chi'n gwybod mae'n ddarn cyfoethog iawn o'r Beibl. A be dwi wedi ffeindio hyd yn hyn hefyd ydy bod o'n heriol iawn, yn ogystal â bod o'n gyfoethog. Be da ni'n gweld yn y llythyr ydy bod Paul yn mynd â ni ar daith o egluro pam bod ni angen yr Efengyl, a sut mae'r Efengyl wedyn yn newyddion da sy'n ni'n rhyddhau ni. Ac ym mhenodau cyntaf y llythyr, mae Paul yn dangos i'r Rhufeiniaid ac hefyd i ni sut da ni fel pobl wedi disgyn yn fyr o safon Duw. Ac i fod yn onast, nes i stryglo efo darllen y penodau cyntaf yna. Achos, dewch i ni fod yn onast, does na neb yn licio pan mae rhywun yn pwyntio allan bod ni'n disgyn yn fyr neu yn ddim digon da mewn rhyw fath o ffordd. Ond, mae yna newyddion da, ac y newyddion da ydy, da ni wedi'n caru gymaint bod Duw wedi anfon Iesu i gymryd yn lle ni. A mae'r weithred yma wedyn yn cynnig gobaith i bawb. A gobeithio bod hwnna'n rhoi chydig o gyd-destun o lle da ni am fod yn glanio bore yma. Y testun am heddiw, dwi wedi dewis yr 11 adnod cyntaf o Rhufeiniaid 5 ar gyfer trafod nhw bore yma. A pan o'n i'n darllen drwy'r llythyr, nes i gyrraedd y pwynt yma, nes i brofi'r heddwch o wybod, mod i ddim digon da na fi fy hun, o Duw dal yn yngharu fwy na allai ddychmygu, a wedi danfon Iesu fel arwydd o'r cariad yna. A hyd yn oed, os mae dyna'r unig beth nhw'n chi gofio'r negas bore yma, mae'n wirionedd pwysig, mod i ddim digon da na fi fy hun, mae Duw dal yn fy ngharu fwy na allai ddychmygu. Felly awn ni mlaen at y testun, fel mae'n dweud, Rhufeiniaid 5, adnodau 1 i 11, a mae'n dweud fel hyn. Felly, gan ein bod ni wedi'n derbyn i berthynas iawn gyda Duw drwy gredu, mae gynnon ni heddwch gyda Duw o achos beth wnaeth ein harglwydd ni, Iesu, y Meseia. Wrth gredu, dyn ni eisoes wedi dod i brofi haelioni Duw, ac allwn edrych ymlaen yn llawen i gael rhannu yn ei ysblander. A dyn ni'n gallu bod yn llawen, hyd yn oed pan dyn ni'n dioddef, a mae'n bod ni'n gwybod bod dioddefaint yn rhoi'r nerth i ddal ati. Mae'r gallu i ddal ati'n cryfhau ein cymeriad ni. A dyna sy'n rhoi ni'r gobaith hyderus sydd gennym ni. Dyn ni'n gwybod y byddwn ni ddim yn cael ein siomi yn y gobaith yna, am fod Duw eisoes wedi tywall ei gariad yn ein calonnau trwy roi'r ysbryd glân i ni. Pan oedd pethau'n gwbl anobeithiol arno ni, dyma'r Meseia'n dod ar yr adeg iawn i farw dros ni rai drwg. Prin bod unrhyw un yn fodlon marw dros berson hunan gyfiawn. Falle byddai rhywun yn fodlon marw dros berson da, ond dangosodd Duw i ni gymaint mae'n ein caru ni, drwy'r Meseia farw dros ni, pan oeddwn ni'n dal i bechu yn ei erbyn. Dyn ni bellach wedi cael ein derbyn i berthynas iawn gyda Duw, am fod gwaed y Meseia wedi ei dywallt. Does dim amheuaeth felly,
a byddwn ni'n cael ein harbed ganddo rhag cael ein cosbi. Os mae marwolaeth mab Duw wnaeth ein perthynas ni a Duw yn iawn, a hynny pan oeddwn ni'n dal yn elynion iddo, does dim amheuaeth o gwbl gan ein bod ni bellach yn y berthynas yma, a byddwn ni'n cael ein hachub am ei fod yn fyw. Dyn ni'n brolio am Dduw o achos beth wnaeth ein harglwydd ni, Iesu y Meseia. Fe sydd wedi gwneud y berthynas iawn yma'n bosib. Cyn mynd ymlaen, fyswn ni'n eisiau gwneud y pwynt yma wrth basio. Fyswn ni jyst yn annog bob un ohonych chi i ail ddarllen yr adnodau yma ar ôl yr Oedfa bore yma. Rhywbeth dwi wedi bod yn trio wneud drost yr wythnosau dwytha pan dwi'n eistedd lawr i ddarllen ydy darllen pethau dwywaith, darllen penodau dwywaith. Dwi'n gwybod beth ydych chi'n meddwl Rhodri, di hynna ddim yn tip groundbreaking iawn. A na, dwi'n gwybod, ond dwi wedi cael budd mawr o wneud hynna. Achos mae gyda fi, yn bersonol, o leia dueddiad o frysio a meddwl, wel, dwi wedi darllen hwnna rwan ac yn ticio'r bocs. Ond mae darllen dros y feto jyst yn helpu i fi sylweddoli gwirioneddau dwi wedi just darllen dros yn sydyn heb wir i deall nhw. A mae'n rhoi cyfle i chi wir feddwl dros beth ydych chi'n ei ddarllen. Ac fel o'n i'n dweud yn ymhrofiad i o leia, mae yna gymaint mwy yn sefyll allan wedyn. Ond ia, be bynnag yn ôl at yr darlleniad. O bwyntiau allan o'r testun i ddechrau. Cyn dechrau astudio be da ni newydd allan, dwi'n teimlo bod angen wneud bach o disclaimer ar fy rhannu. Dwi ddim am allu wneud cyfiawnder o'r holl gyfoeth sydd yn y darn bore yma. Ond da ni am drio tynnu allan cwpl o wirioneddau. Dwi'n gobeithio wneud yn annog ni, a'n gyrru ni mlaen yn ein taith. Yn syml, dwi am dynnu 2 bennawd allan o'r teitl sydd ar gyfer y testun yma. Yng nghyfieithiad Beibl.net, a'r teitl yng nghyfieithiad Beibl.net ydy Heddwch a llawenydd bod yn iawn gyda Duw. Felly'n amlwg y geiriau dwi am dynnu allan ac edrych arnyn nhw chydig bore yma ydy y geiriau heddwch a llawenydd. Ac am weld wedyn sut ddyla ni fod yn ymateb i'r gwirioneddau yma. Mi wna i ail ddarllen adnod 1 yn gyntaf cyn mynd ymlaen. A mae'r adnod 1 yn deud fel hyn. Felly, gan ein bod ni wedi'n derbyn i berthynas iawn gyda Duw drwy gredu, mae gynnon ni heddwch gyda Duw o achos beth wnaeth ein harglwydd ni, Iesu y Meseia. Yn syml fel mae'r adnod yn dweud, mae gynnon ni heddwch gyda Duw. A pan nes i ddarllen hwnna gyntaf, nes i feddwl, mae hynna'n neis bod ni'n cael teimlo heddwch. Ond dim ond trwy ail ddarllen, nes i sylwi bod Paul yn deud yma, be mae Paul yn deud yma ydy bod ni mewn heddwch efo Duw. A mae yna wahaniaeth, a mae'r gwahaniaeth yn reit subtle, ond mae yna wahaniaeth. Os wnaethoch chi sylwi, di Paul ddim yn sôn yma bod ni o reidrwydd yn teimlo'n heddychlon, a ddim dyna di be mae'n trio deud, ond yn bod ni'n hytrach yn sefyll mewn lle, mewn safle o heddwch efo Duw. A ni chi sôn yn gynharach wrth roed chydig o destun bod Paul yn gynharach yn y llythyr yn egluro i'r Rhufeiniaid sut mae pobl y ddynolryw yn disgyn yn fyr o safon perffaith Duw. Ac yn ystod y bregaeth ar y mynydd, mae Iesu ei hun yn deud y geiriau yma yn Mathew 5:48. Ond rhaid i chi fod yn berffaith, yn union fel mae'ch tad nefol yn berffaith. A byswn ni'n medru mynd ymlaen ac ymlaen am hyn a cyfeirio at adnodau eraill, ond da ni'n gweld mae perffeithrwydd ydi safon Duw. A da ni fel pobl wedi disgyn yn fyr o'r safon yma. Mae hyn felly'n golygu gan bod ni ddim yn berffaith, da ni'n methu cael perthynas efo Duw yno ni'n hunain. Felly dim ond trwy aberth Iesu ar y groes a ni'n gwisgo i gyfiawnder da ni'n medru bod mewn lle o heddwch efo Duw. Wrth baratoi at bore yma, nid i ddod ar draws y geiriau yma gan John Piper sydd yn egluro dipyn gwell na fedrai wneud. Mae'r geiriau'n deud fel hyn. We have peace with God through our Lord Jesus Christ. Peace means there is no more wrath from God towards us and no more rebellion from us toward God. I'll darllen hwnna. So, we have peace with God through our Lord Jesus Christ. Peace means there is no more wrath from God towards us and no more rebellion from us towards God. A mae hwnna'n rhywbeth dwi ddim yn teimlo fel bod fi wir di gwerthfawrogi o'r blaen.
y fraint sydd gennym ni o fod mewn lle o heddwch yn lle gwrthryfela oherwydd gras a chariad Duw tuag ato ni. Ac yr unig ymateb wedyn i wirionedd fel hyn ydy yn gyntaf diolch ac yn ail i lawenhau a dathlu. Dan siomedigaeth ddyn heb ofni dim ond aros byth yn ddiogel nghariad Duw garwe fyddwr Ddyw dan gangau bywiol bryn hedd wedi'r loes i dyrfa'r peregrinion heb gwybod beth na nos ti hwt Da ni am symud ymlaen i'r ail air yna, llawenydd. Mae'r adnodau yn dweud bod heddwch yn dod trwy fod mewn perthynas gyda Duw, ond hefyd bod hyn yn arwain wedyn at lawenydd. A mae adnod 2 yn dweud gallwn edrych ymlaen yn llawen i rannu yn ei ysblander. A mae'r llawenydd yn rhywbeth sydd yn brofiad mor hyfryd. Felly bod rhai o'na chi wsos yma wedi profi llawenydd trwy cael newyddion da, ella newyddion am deulu newydd, neu newyddion am deulu ydych chi'n wedi gweld ers yn hir, neu bod na ffrind i chi wedi cael swydd, neu bod gennych chi salwch sydd wedi gwella, neu bod chi wedi cael canlyniad arholiadau, a maen nhw wedi mynd yn dda. A mae'n brofiad hyfryd yn dydi profi'r llawenydd yna, a profi'r mwynhad yna o gael newyddion gwych. Ond yn aml, os da ni'n onast, mae'n llawenydd ni dydi, neu mewn wir amdana i o leia, bod yn llawenydd ni yn dibynnu ar ein amgylchiadau ni, yn hytrach na dim byd arall felly. Ond, be mae'r adnodau yma, os da ni'n edrych arnyn nhw'n mynd ymlaen i ddeud ydy,
bod gwaith Iesu yn ni yn galluogi ni allu fod yn llawen hyd yn oed pan dyn ni'n dioddef. A mae hwnna'n dipyn o beth i ddeud ella. A mae'n rhywbeth sydd yn bosib oherwydd bod gan y rhai sydd wedi rhoi eu bywyd i Iesu obaith sydd yn fwy na'n amgylchiadau ni. So mae gennym ni obaith sydd yn fwy na'n amgylchiadau ni. A dwi'n gwybod ar y pwynt yma mae'n hawdd i fi ddeud hyn pan ella bod amgylchiadau yn dda neu bod pethau yn hawdd. Ond mae'n bwysig cofio bod hwn yn air Duw sydd yn wirionedd a sydd medru bod yn reality i bob un ohono ni. Mae'r llythyr yn mynd ymlaen wedyn i ddeud bod yr heddwch a'r llawenydd yma da ni wedi sôn amdano fo yn hollol sicr, achos bod ni'n cael ein derbyn oherwydd bod gwaed y Meseia wedi ei dywallt. Yna mae'n deud yn adnod 9 bod da ni'n cael ein derbyn oherwydd bod gwaed y Meseia wedi ei dywallt. Achos bod Iesu'n fyw, da ni'n medru bod yn sicr bod yn y gwirionedd yma, a mae hynna'n rhoi gymaint o obaith i ni. Nawr ni'n neidio nôl am eiliad pan nes i holi chi, os da chi wedi profi newyddion da yn ddiweddar. Wel, os da chi'n cael newyddion da sydd yn arwain at lawenydd, mae'n amhosib dydy i ni beidio i rannu. Os da chi'n clywed rhywbeth, da chi jyst eisiau mynd i ddeud wrth rhywun yn syth bin. Mae'n ymateb greddfol a ymateb naturiol, achos mae'n rhoi gymaint o lawenydd i chi, da chi eisiau medru rhannu y lawenydd yna efo pobl eraill. Wel, ar ddiwedd ein adnodau ni bore yma, yn adnod 11, mae Paul yn gorffen trwy ddeud hyn. Dyn ni'n brolio am Dduw o achos beth wnaeth ein harglwydd ni, Iesu y Meseia. Fe sydd wedi gwneud y berthynas iawn yma'n bosib. Na i aladrodd hynna, so adnod 11 o'r testun heddiw. Dyn ni'n brolio am Dduw o achos beth wnaeth ein harglwydd ni, Iesu y Meseia. Fe sydd wedi gwneud y berthynas iawn yma'n bosib. Cwestiwn i ni, ydyn ni'n brolio am Dduw? Yn onest, o'ch blaen chi bore yma, reality i fi ydy nad ydw i yn aml iawn yn brolio digon am Dduw. Bod fy bron efo rhyw fath o gywilydd a bod fi ddim yn gallu deud, fel mae'n deud yn y gair, nid oes gennyf gywilydd o'r Efengyl. Yn aml dyna lle ydw i. A da ni'n gweld gymaint o enghreifftiau trwy'r Efengyla o pan mae pobl yn cyfarfod Iesu ac yn methu cynnal methu fydda dal yn ôl ei llawenydd. Dwi'n jyst yn meddwl am jyst cwpl o bobl, rhywun fel Andreas, un o'r disgyblion cyntaf i gael ei alw ar wraig o Samaria sydd yn rhedeg yn syth yn ôl i'r dref i rannu am Iesu. Ond rhaid i ni gofio felly bod y llawenydd yn dod trwy waith Iesu a trwy gyfarfod Iesu. Felly trwy ni ganolbwyntio ar Iesu, mae'n modd i'r llawenydd yna ddatblygu a tyfu yno ni. Ac i grynhoi, ni'n cael ein derbyn i berthynas iawn efo Duw trwy gredu yng ngwaith Iesu drosto ni, nid trwyddan ni'n hunain. Mae Iesu wedi cymryd yn lle ni a wedi cymryd digofaint a llyd Duw, fel bod ni ddim yn derbyn y llyd a'r digofaint yna. Fel bod ni'n medru sefyll, fel o'n i'n deud, mewn lle o heddwch efo Duw, bod na heddwch yn y berthynas yna rhwng ni fel pobl a Duw unwaith eto. A trwy fod mewn lle o heddwch, da ni'n medru profi haelioni Duw a rhannu yn ei ysblander. Wedyn yr unig ymateb wedyn ydy llawenhau, alfoli a brolio am Dduw, oherwydd bod o wedi gwneud gwaith gwych drosto ni. Felly jyst eisiau deud i orffen bore yma. Os na rhywun yn gwrando bore yma, alla ddim wedi dod at Dduw drwy ymddiried yng ngwaith Iesu ar y groes. Ga i annog chi bore yma, pam ddim gwneud hynna bore yma? Pam ddim gweddio i ddeud wrth Iesu, diolch am yr aberth ti wedi gwneud drosto fi. Dwi ddim digon dan o fi fy hun. Felly plis neud i weithio trwyddo fi, neud i gymryd yn lle i, dwi eisiau dod i berthynas efo ti. Neu lle bore yma, bod chi'n medru galwch hyn yn Gristion, a clod i ddiw am hynny, ond yn teimlo allan bell i ffwrdd ar hyn o bryd. Wel, gadewch i ni gofio felly bod heddwch wedi ei brynu ni gan Iesu. So moch lle da ni arni, mae yna heddwch rhwng ni a Duw. A dewch i ni brofi wedyn y llawenydd sydd yn dod o'r gwirionedd yna. Dewch i ni weddio. O Dduw, da ni'n diolch i ti, bod ni'n disgyn yn fyr mor aml bod chdi wedi gwneud y gwaith drosto ni. Bod y ras a dy gariad di
wedi golygu bod y berthynas nath dorri yn yr ardd yn Eden rhwng dynolryw a chdi wedi medru cael ei drwsio trwy waith Iesu ar y groes. Da ni'n diolch i ti am aberthu dy fab, dy unig fab dros bob un ohono ni. A da ni'n diolch i ti bod hyn yn rhoi gobaith i ni, bod hyn yn rhoi heddwch rhwng ni a chdi, bod hwn yn rhoi llawenydd wedyn, bod yn arwain i lawenydd. A da ni'n gwyddio bydd hwnna'n reality bob un ohono ni bore yma, bod ni'n profi'r heddwch yna, bod ni'n profi'r llawenydd yna, a bod hwnna'n danfon ni allan wedyn i frolio, i rannu, i siarad amdano ti, a peidio dal dim byd yn ôl. Ni di faddau ni am yr adega lle da ni yn dal yn ôl, a ni di jyst rhoi dy ysbryd di ni di rhoi dy ysbryd glân di ni frwydro ymlaen, i ni gerdded ymlaen, i ni gamu allan mewn ffydd i chdi yn ddyddiol. So bydd gyda ni dros yr wythnos nesaf, diolch i ti am siarad efo ni, a jyst yn gwyddio fyddwn ni yn dod i sylweddoli y fath aber naeth Iesu ar y groes, a bod hwnna jyst yn newid bob dim amdano ni. A da ni'n gwyddio hyn achos bod Iesu di marw ar y groes, ac yn ei nerth ei enw e. Amen. Splendor brennus, nawr y sy'n newydd, gadewch i law yn hau, dewch i law yn hau, mae gwisgo golau pur, mae treiddio tywyd fi, sy'n credu sŵn ei lais, credu sŵn ei lais, mor fawr yw ein Duw, cenwch fri mor fawr yw ein Duw, fe welwn ni mor fawr yw ein Duw. Fy saith o'r oes i oes, mewn grym tenas yn boeth, o dechrau'r ar hyd byth, dechrau'r ar hyd byth. Na trin dod yw tad, na mab yr ysbryd glân, y llewer oen yr un, y llewer oen yr un. Mor fawr yw ein Duw, cenwch fri mor fawr yw ein Duw, fe welwn ni mor fawr yw ein Duw. Enw eich a fi, ti sy'n heiddi'r mawr i gyd, a fe ganwn ni mor fawr yw ein Duw. Enw eich a fi, ti sy'n heiddi'r mawr i gyd, a fe ganwn ni mor fawr yw ein Duw. Mor fawr